ເຈົ້າຊ່ວຍແນະນຳໂຮງແຮມໃຫ້ແດ່ໄດ້ບໍ່? ເຈົ້າຊ່ວຍແນະນຳໂຮງແຮມໃຫ້ແດ່ໄດ້ບໍ່? Can you recommend a hotel? Can you recommend a hotel? ຂ້ອຍຕ້ອງການຈອງ. ຂ້ອຍຕ້ອງການຈອງ. I'd like to make reservation. I'd like to make reservation. ມີຫ້ອງວ່າງບໍ່? ມີຫ້ອງວ່າງບໍ່? Are there rooms available? Are there rooms available? ຂໍເບິ່ງແດ່ໄດ້ບໍ່? ຂໍເບິ່ງແດ່ໄດ້ບໍ່? Can I have a look? Can I have a look? ລວມອິນເຕີເນັດບໍ່? ລວມອິນເຕີເນັດບໍ່? Is internet included? Is internet included? ລວມອາຫານເຊົ້າບໍ່? ລວມອາຫານເຊົ້າບໍ່? Is breakfast included? Is breakfast included? ໂຮງແຮມຢູ່ໃນຕົວເມືອງບໍ່? ໂຮງແຮມຢູ່ໃນຕົວເມືອງບໍ່? Is the hotel located near the center? Is the hotel located near the center? ຮ້ານຊັກແຫ້ງຢູ່ໃສ? ຮ້ານຊັກແຫ້ງຢູ່ໃສ? Where can I find the laundry? Where can I find the laundry? ໄປໂຮງແຮມແນວໃດ? ໄປໂຮງແຮມແນວໃດ? How can I get to the hotel? How can I get to the hotel? ຫ້ອງລາຄາເທົ່າໃດ? ຫ້ອງລາຄາເທົ່າໃດ? How much does the room cost? How much does the room cost? ຂ້ອຍຕ້ອງການຢູ່ຄືນ. ຂ້ອຍຕ້ອງການຢູ່ຄືນ. I'd like to stay four nights. I'd like to stay four nights. ຂ້ອຍຕ້ອງການຫ້ອງດຽວ. ຂ້ອຍຕ້ອງການຫ້ອງດຽວ. I want a single room. I want a single room. ຂ້ອຍຕ້ອງການຫ້ອງຄູ່. ຂ້ອຍຕ້ອງການຫ້ອງຄູ່. I want a double room. I want a double room. ຂ້ອຍຈອງໄວ້ແລ້ວ. ຂ້ອຍຈອງໄວ້ແລ້ວ. I have a reservation. I have a reservation. ຂ້ອຍຈະຮອດເວລາ. ຂ້ອຍຈະຮອດເວລາ. I will arrive at time. I will arrive at time. ຂ້ອຍຈະອອກເວລາ. ຂ້ອຍຈະອອກເວລາ. I will leave at time. I will leave at time. ຂ້ອຍລືມກະແຈຫ້ອງ. ຂ້ອຍລືມກະແຈຫ້ອງ. I forgot the room key. I forgot the room key. ຂ້ອຍຂໍຝາກກະເປົາເດີນທາງໄວ້ຢູ່ນີ້ໄດ້ບໍ່? ຂ້ອຍຂໍຝາກກະເປົາເດີນທາງໄວ້ຢູ່ນີ້ໄດ້ບໍ່? Can I leave my luggage here? Can I leave my luggage here? ຈາກໂຮງແຮມໄປສະໜາມບິນໃຊ້ເວລາເທົ່າໃດ? ຈາກໂຮງແຮມໄປສະໜາມບິນໃຊ້ເວລາເທົ່າໃດ? How long is it from the hotel to the airport? How long is it from the hotel to the airport? ມີຕຽງນອນສຳລັບເດັກນ້ອຍບໍ່? ມີຕຽງນອນສຳລັບເດັກນ້ອຍບໍ່? Do you have a baby bed? Do you have a baby bed? ພວກເຮົາກິນອາຫານເຊົ້າແລ້ວແລ້ວ. ພວກເຮົາກິນອາຫານເຊົ້າແລ້ວແລ້ວ. We've just finished breakfast. We've just finished breakfast. ຂ້ອຍຍົກເລີກການຈອງຫ້ອງ. ຂ້ອຍຍົກເລີກການຈອງຫ້ອງ. I canceled my hotel reservation. I canceled my hotel reservation.